thimmi ka van rel ko lai. Jeremiah dal sarihnak caang 20 le caang thumnak in sau nawn ka van rel lai. Nawl ka pekmi hna cu mah hi pei a si ko cu, ka bia nan ngaih ahcun nan Pathian ka si lai i ka mi nan si lai. Cun khua-awng pemh nan duh ahcun ka nawlbia kha zul hna u. Zul hna u ka ti. Sihmanhsehlaw ngaih an duh lo i zeizong ah an rel duh lo. Anmah ruahnak le anmah lungkhonnak tu kha an zulh deuh i hmailei ah kal loin hnulei ah an kir. Nan pupa hna nih Izipt ram in an chuah ni in nihin ni tiang ka sal profet vialte hna kha ngol lo tein nikhat hnu nikhat an sinah ka thlah hna. Asinain ka bia cu an ngai hlei lo i an hna zong an chi hlei lo. An hngawng tu kha an ṭhawnter, an ṭhawnter an pupa hna nakin an ṭha lo deuh. Cathiang kan relmi Bawipa nih fiannak kan pe cio ko seh. Tu hi kumthar chawng te hong si caah khan zei kan ti la kan hmailei kan kalnak kong he pehtlai deuh khan Bible ka van i thim. Mah hihi kumthar i thawngṭha ka chim ah khan mah kha ka chimmi kha maw ka chim hnga mi ti kha saupi kai ruat na te khan kumthar ni ka chimmi nih khan ka thinlung a ka lak deuh sala cu le mah te hi a zerh hnihnak paoh i a vui hnihnak ka chim paoh ka chim te la ti kha ka thinlung ah a rak ummi si i kum hlun in kum thar kan hong chuah tikah kum thar i hmai kan kal ṭhannak ding ah hin zeidah kan herh, zeidah hmailei i a kan hruaitu ding ah hin a si ve awk a si ti kha keimah le ka chungkhar ca zongah kan herh ngaingai ti ka ruah ca khan kan dihlak in kan herhmi hna a si ve si ahcun ti ka ruah ca khan ka van i thimmi a si. Le mah hihi nan theih bantukin Jeremiah sinah Pathian nih a chimmi bia a si. Kei thawngṭha ka chim tikah biakam hlun ka chim ngai caah khan zei kan ti la vai a nolh peng ti nan ruah khawh men caah khan ka nolh lo ti kha ka chim duhnak si lem lo nan a Bible aa den ning le zeitik caan an chim timi le zei ruang timi ti kha ai dang lengmang mi ti kha khi i theihpi kho usih ti khi ka duh ngai. Sullam nei lo pi khin Jeremiah hi chapter 1 in chapter 50 ti bantuk tiang khi um lo, a dot dot tein ummi ti kha kan hnu zarh ka chimmi kha Jeremiah chung Jeremiah chung ṭhiamṭhiam kha sikaw tuchun ka van chim dingmi zong a si caah khan mah te kha ruah zia van thiam hram u law chim duhmi te kha ai dang te ko la timi te kha van chim ka duhmi a si. Le mah hihi Pathian nih Jeremiah sinah a chimmi si i Judah mi hna sinah na va chimh hna lai a timi khi a si. Zei ruangah dah na va chimh hna lai ti ahcun Judah mi nih hin hmailei kal lo in hnulei in kir caah zeidah a si, zei ruangah dah hnulei in kir timi kha na theihter hna lai ti khi chim duhmi cu a si. Le ka van rel cang bantuk khan zei ruangah dah hmailei kal lo in hnulei in kir ti ahcun Pathian ruahnak hal loin anmah ruahnak le an lungkhonnak tu kha an zulh deuh caah hnulei ah an kir. Kan hnu zarh kum thar nih ka chimmi cu Bawipa nih a kan tinhpiakmi nan caah tinhpiakmi ka nei a timi kong kha ka chim. Tuchun i chim ka duhmi zei si ti cun hnulei kirmi si loin hmailei kalmi kan si khawhnak dingah zeidah kan herh ti kha chim ka duhmi cu a si. Judah mi hna hnulei an kir tikah khan Pathian duhnak kha a rak si hrimhrim lo. Hmai ah kal hna seh, tli hna seh, khatlei kam kan chim si cun taksa thinlung thlarau in ṭhawng hna seh ti kha a rak duh ngaingaimi hna kha a si. Sihmanhsehlaw hnulei an kir tikah khan zei ruangah dah hnulei an kir ti ahcun Pathian ruahnak hal loin anmah ruahnak le an lungkhonnak tu kha an a bochan caah hnulei an kirnak a si. Cucaah cun va chim hna law hi hnu ah cun hi bantuk in um ti hna hlah seh ti kha theihter hna a timi kha a si. A pakhatnak ah anmah ruahnak lawng in in kal timi te kha chim ka duh. Mah hi December ni 14 i thawngṭha ka chim ah khan khuaruahhar fimchimtu timi kai thim le Isaiah ngan pakua mi paruk kha kaa thimmi si i ra dingmi siangpahrang cu a kan uktu bawi si lai, amah cu a ṭhawngmi Pathian, khuaruahhar fimchimtu zungzal hmunmi pa si lai timi kha kaa thim. Hnawhchih nawn khan ka chim i khuaruahhar fimchimtu timi ka duh ning in ka chim manh lo i hika zawn te tlawmpal te van nolh ka duhmi a um. Judah mi nih khan khatlei kam kan chim si ahcun anmah seihchiah in na seihchiah ka ti la cu. An i bochan tuk. Zei an tuah lai paoh ah khan Pathian bochan sawm hmasa loin anmah ruahnak um tikah hmai in kal khawh lo tikah khan hika zawn tiah a herh ko rua tiah ka ruahmi cu cu a ra dingmi siangpahrang cu mi zeidah a si lai ti tikah khan amah cu khuaruahhar fim chimtu si lai timi te kha si. Khuaruahhar fim chimtu hi kan nei ko nain ziah kanmah ruahnak kan kal ti he khin ai tluk. Tuan deuh zong ka rak chim bantukin kanmah ruahnak in kal loin kan fale kong ah kan ngandamnak kong ah kan business kong ah hin kanmah ruahnak pi lawng hmaisa hmasa loin Bawipa sawm i si law kan future up u si ti kha ka rak chimmi si. Tuchun ah van nolh ṭhan ka duhmi zei thil si tiah cun hmailei kal khawhnak ding ah hin kanmah tein kal ding hi rak sak bak lomi khi si. Israel mi hna zong nih an tlolh lengmang mi hi Judah mi hna zong nih an rak tlolh len. Kanmah lawng kan si nai sai. Kha an rak tlolh cangmi kha atu kanmah chan i van tlolh ve lo ding kha Khrihfa mi kan caah a biapi tuk tiah ka ruat. Zumlotu caah cun Baibal hi pakpalawng a si kan ti peng. A caan cun thawngṭha kan chim tikah hin Pathian aa bochanmi hna nunnak ah lawmhnak umnak kong te hna kan chim tikah zia zumlotu zong na lawmh ngai ve ko ṭung ti kha a fawi te. Ziah annih zong thluachuah an hmuh tuk ko ṭung ti a fawi te nain zumtu le zumlotu cu Pathian nih a kan siter duhmi ai dang peng ti kha kan theih ding ah ka duh tuk. Kannih cu vawlei cung ca lawng kan si lo. Kan i tinh taktakmi Khrihfa kan si hnawh chan amru cu vancung khi dawh si cu. Thawhṭhannak bak khi si. Thawhṭhannak Jesuh Khrih khi tho ṭhan hlah sala atu kan zumhmi hi sullam nei lo si ve la. Atu i kanmah nih kan hei duh ve lomi zumhnak pawl kha si ko la. A nung lomi zumhnak a si ko hnga. Asinain zei ruang dah kannih Khrihfa mi hna nih vawlei ah harnak, tuarnak tampi tem ko hmanh usih law hi dirhmun, hi zumhnak kan i thim ti ahcun hi vawlei cung caan tawite lawng kan nunnak ca lawng si lo ti kha chim ka duh. Kannih cu thih hnu thawhṭhannak a dong ti lomi chim awk zong a ṭha lomi zungzal nunnak caah hi kan zumhnak hi kan i thimmi a si. Le cu zumhnak kar kan hlannak ah hin voi tampi vancung kong ruat loin vawlei cung kong lawng kan ruah si ahcun zia annih chung vial zia annih miphun vial kanmah nakin zeihmanh an si ve hlei ṭung lo kanmah nakin an i pumpek ve hlei ṭung lo nain an lawmh tuk ko ṭung thluachuah zong an hmuh tuk ko ṭung ti kha a um peng ko la nain tuchun ah hin dawtmi nu le pa unau hna um hlah seh ti kha thazaang pek kan duh hna. Zeicahtiah an zumhmi le kan zumhmi ai lo lo. Kannih zumhmi cu hi vawlei cung caan tawite kan nun chung ca lawng si loin a dong ti lomi zungzal nunnak ca kha number one. A pahnihnak ah cu nunnak chung i a kal ciahmahmi hna nunnak ah lawmh lo in um kho lo cu. Cu tinhnak taktak he zumhnak a kalpimi hna vawlei cungah an lamthluan hi a chia thlu bal lo. An lung a dong bal lo. Ruahchannak he lunglawmhnak he Bawipa nih an lam a remh cuahmah a hruai cuahmah mi hna kha kan hmuh. Le hika zawn te ah hin khuaruahhar fimchimtu a ti tikah hin khuaruahhar fimchimtu a ti tikah hin kannih ruahnak ah khin cun khi vancung thil van kong lawng khin kan ruah men lai na tiin hi Bawi Jesuh Khrih a rak ratnak ding ah hin kan thlarau ca lawng a rak si lonak kha a langhter ṭhiamṭhiam. Hmun dang ah tampi kan pumsa kan thinlung khamh a duhnak dawh tampi um cu. Le cucaah cun mi tampi nih kan rak tlawt lengmang mi zei thla si ti ahcun kannih zumhnak cu vancung ca lawng si ti vawlei biapi chia hoi loin Kawl hawlnak zong biapi chiah hoi ti lo. Fimcawnnak zong biapi chiah hoi ti lo. Ngandamnak zong biapi chiah hoi ti lo. Sau kan nun ṭung lo, kan thi ko lo si ti i kalpi zong kha um ve ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw kannih zumtu hna a hlei in Laimi hna cu Bawipa nih hi ram ṭha a kan chiah tikah hin kha kan thlarau kong he vawlei kong he ṭha te ruat in Pathian ruahnak khal i kalter ding kha Bawipa nih a kan duhmi a si. Le mah cucu tuchun ah hin sawm kan duhmi hna a si. Vawlei cung kan nunnak khuasaknak ca hmanh ah hin aw zeihmanh thei lomi nih khin mi ruahnak halo pin kan um ah khin zeihmanh kan sa bak lo. Ti ko selaw kan phak ka dirhmun ah khan cawn duhnak thinlung zong neih lo, theih duhnak thinlung zong neih lo pi khan rak um peng usala atu dirhmun kan sa hnga lo nain Theih duhnak hna kan rak nei ve, cawn duhnak hna kan rak nei ve. Fimchim deuhtu pawl kha vawlei cung si ve cah kanmah nak thil te thil thei deuhmi tampi kan fuh hna kan hal hna tikah tampi ruahnak kan cheuh i vawlei lei cah ṭhanchonak tampi kan rak hmuh. Vawlei cung kan nunnak ding ca hmanh ah hin kanmah te ruahnak theihnak knowledge bak khin cun ah hmaikal kho lo ding mi chungkhar kan tam tuk atu ah hin. An chimtu hi cauk ma si lai, media ma si lai, na hawi nu ma si lai, na hawi pa si lai cu pakhat khat ca um ha. Khatlei kan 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 chim cu kan fale kong ah caan ah cun khoika lam kan zawhpi hna lai kan thei bak lo. A thei lomi nih khin kan theih lo ning pi khin um peng ko sala. Khati pi khin a dih ko la. Na a thei lomi nih a theimi hna kan hal hna si cun ruahnak kan cheuh. Ah, nan fale cu schedule suaipi hna u hei ti bantuk an experience ciami maw ca an relmi maw an theihmi an kan chim tikah cun thlarau kongpi va salo nain tampi kha fim chimtu nih an kan chimh ti khan hlawknak rak um. Cu bantuk in ngandamnak kong zong si ko la tiah ka ruah. Ngandamnak kong lawmang cu Laimi hi kan lung hi khong ngai. A ngeih kan ngai lo. A caan ah cun kan theih lo a si lo nain kan tuah duh lo tu nih khin kan nunnak hi tampi hmai kalter kho lo ti kan nunnak bak khan nifatin a lang. Khat le kam kan chim si ahcun exercise tuah cu a ṭha ti kan theih nain kan tuah kho lo. Caffeine din ṭha lo ti kan theih nain kan din ṭhiamṭhiam. Vok thau a hang din ṭha lo kan ti le kan din ṭhiamṭhiam. Atu le bang ahcun ah a thok ma thar in tu hi kan i summi vialte kan ei ṭhan viar kan bu zong hi ka lungrawk tuk. Caan saupi voksa ah sorry vok voksa vok thau kan a sum le tu kar hrawng hi rawl hrawnnak kip ah vok thaw thaw nan thah. Bu zong nih vok thau sumh nga ti mi si sumh ruk thah si kan ei thluahmah kan ei thluahmah. A ṭha lo ti kan thei maw kan theih tuk. Nan kan ei thluahmah ko le hmailei dam ngai ṭhawnnak ding cu a sala ti cu ka zum bak lo. Asinain sibawi ti sin kan vai piat ei bak hlah u mi cu a ṭha lo. Ding bak hlah u monster te hna ṭha bak lo ti i ṭha tein ruahnak cheuh ning a nungmi hna nih cun zeimawzat cu thih tu hi cu aw vai zawt lawng hi thih si lo le ruah lo pi thih khawh cio si le thihnak kong ka chim duhmi si lo tu hi. Thih cu ruah lo pi zong thih khawh, motor accident zong thih khawh, zeipaoh thih khawh sinan nun chung dam deuhnak ding ah cun sibawi te nih ruahnak cheuhmi ṭha te zulmi cu an dam deuh ko la ti ka ruah. Nan ruahnak cheuhmi zong hi kan duh fawn lo. Kan tuah hlei lo. Ka fale nih an timi cu sibawi ah hin primary care primary doctor pawl khi vai a fawimi te lo nain an huam lo ti si. Zei ruangah ka ti hna le ai piahmi minung pawl kha an lungkhong tuk le kha hna pawl he i pehtlaih peng kha an celh lo ti sibawi ti nih khin. Tahchunhnak ah ka vai piah kha atu ah hin borderline na si cang i exercise na va tuah la ei na va sum la ti chimh i lawi ah i ti lawi hnu zeihmanh tuah la va kal ṭhan tikah va kai deuh thluahmah hoi chimh an ngai lo tuk ti si kanmah hi ka hrawng ṭhumi kum kan sala dah ka ti Ruahnak cheuh len zong ah an lak lo caah khan kha primary care primary doctor pawl khi hiti ruah cu a fawi tuk mi lo ti cu va kal i thi a kan tah ṭukṭek a kan ngeih ṭukṭek le tangka tampi an hmu tiah kan ruah hna mi kha a rak si lo ti si. An mizaw he an lungkhong tuk le a celh an celh hna lo ti si. Ka zumh ngai. Ngakchia doctor si hi an duh an ti. Ngakchia cu an lungput a thiang tuk le anmah te ngai zong an tuah khawh lo caah khan ngakchia doctor si hi mi tampi nih an duh le a luh tu har ti si. Le ka chim duhmi cu ruahnak cheuh zong i tuah lo cang ahcun hmailei i kalnak ding ahcun har ngai ko la. Vawleicung kan nunnak ca hmanh ah hin fimchimtu kan herh tuk si lo ma? Vawlei i thluachuah kan hmuhnak dingah ruahnak cheutu pawcawmnak kong zong si ko la, ngandamnak kong zong si ko la, fah kong zong si ko la. Khatluk i ruahnak cheuh a herhmi minung nih khan kannih cu tu he fak nawn kan chim si cu mi ruahnak kan la duh lo. Mi ruahnak kan la duh lo le kanmah um cio hin kan um le. A thei ngai phun i um ṭung theih lo hi a poi tuk ka ti cu. Pianthar hleng lo i piangthar bantuk te i umter hi zeitik hmanh piangthar kho lo an ti. A hmaan tuk ka ti. Ka piangthar lo van ti kha le ningzak sang caw. Mi nih a thlarau nak ngai a sang ngai cang ko la ti ruah i zeihmanh rak si lo kha an ningzak cang le crusade hna an kai ngam ti lo camping hna an kai ngam ti lo ti si. Theih lo ahcun ka thei lo ti cohlan a rak ṭha tuk. Mi ruahnak hal zong i nautat ding kan si hrimhrim lo. Rawl chuan kan thiam lo zongah aho poah hel ko hna usih amah kan chimh duh lo le zei ti awk ṭha. Kan fale kong zong hi kan theih lo cu i hal ko usih ca. An kan chimh duh lo mi kong cu va um ko seh. Pawcawmnak zong ruahnak i hal hna usih, i cheu hna usih ca. A cheutu ca zong thluachuah um le zia a haltu zong nih nautat lo tiin kan tuah si ahcun kan hlawk tuk ko lo maw? Kan hlawk tuk ko lo. Judah mi an tlaunak hi aw annih cu Pathian ruahnak an rak hal lo. Fak deuh in chim ka duhmi cu kanmah le kanmah ruahnak kan hal hmanh ah khan tampi a kan bawmh si lo maw? Dawtmi nu le pa u le nau hna, khuaruahhar fim chimtu Pathian ruahnak hal ding kha tuchun ka chim duhmi cu a si. A caan ahcun kan hawikom kanmah nakin a thiam deuhmi, a hngal deuhmi kan nupi le kan pasal ruahnak zong kan la duh lo. Pathian ruahnak chinchin cu ai hlat tuk. A ruah khin kan ruat ti lo. Kan pawngkam ummi mithmuh ah a ṭhangcho cuahmah. An kal cuahmah ko timi ruahnak zong lak duh lo. Khuaruahhar fimchimtu a si lai ee, a chuak dingmi nan ca a ra dingmi hi khuaruahhar fimchimtu a ṭhawngmi Pathian zungzal hmunmi pa a si lai caah hin amah hi i bochan u law ruahnak hal u ti zongah hal hlei lo. An rak kir lo awk a ṭha lo cu Judah mi hi. Pathian an rak i bochan lo. Anmah ruahnak bak in khua an rak sa. Le cucaah cun hmai an kal kho lo. A ngaingai te ti ahcun aw minung le minung ruahnak kan hal hmanh ahhin pingpalo a si caan tampi um. Atu ah ka chimmi vialte kan hawikom in maw, kan pawngkam in maw, kan nupi le pasal le kan hal hna hmanh ah caan ahcun a kan chimh len hmanh ah kan ca he ai, ai rem paw lomi tampi um. Calawng hlah a kan deuh. Na zumh ngai ka zumh ngaimi zong kha a ka chimh bak rua la ti chimh duh lo zong kan um ve rih hoi le. Minung kan rak bochanmi minung annih cun kan chimh ko la a hmaan tein a kan dirkamh ko la a hmaan tein a tuahmi vialte a chim ko la kan timi zong kha kan ruah ning rak si hoi lo ai. Sihmanhsehlaw Bawipa ruahnak a halmi zeitik a dep bal hna lo. Bawipa a min thangṭhat si ko seh. Le cu cun vawlei minung fimnak maw kan bochan lai? Kanmah ruahnak pin maw kan kal lai? Kan hawikom ruahnak maw kan kal lai? Kan pawng Khrihfabu ruahnak maw kan kal lai? Kan khua hna i hruainak maw kan kal lai? Aho ruahnak kan dah kan innchungkhar, kan pumpak kar kan hlan la timi a biapi tuk ti chim ka duh. Kannih nih kan herh bikmi cu Pathian ruahnak, Pathian fimnak a si ko. Pathian nih ruahnak a kan cheuh dingah zeitluk in dah Baibal fiang te langhter ti ahcun Isaiah 55 hi pariat pakua khan fiang tein langhter. Bawipa nih ka ruah ning cu nan ruah ning a si lo. Ka thil ti ning zong hi nan thil ti ning he ai khat lo. Van khi vawlei nak an tampi a san deuh bang in ka ruah ning le ka thil ti ning zong nan ruah ning le nan thil ti ning nak a let tampi in a sang deuh. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Kanmah nih a fim tuk kan timi hna ruahnak nak khin a let tam tuk in a san deuh cu. Ruahnak ṭha ṭha a nei ko la mi hi cu a cawnnak zong a sang doctor zong tampi a ngah ti kan ruahmi hna nak in a let tampi in a sang deuh la ai khet fawn lo. La cu cun ruahnak hal lengmang a rak hauhnak te kha Bible hin a langhter peng. Phungtluk bia ngen pathum he panga khi kan fale an an bai hat dih mi. Nan bai hat cio lai ti ka zumh. Bawipa kha na lungthin dihlak in i bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter lai. Mah mithmuh ah a fimmi va si hlah. Bawipa kha ṭih law ṭhatlonak kha mertak hna, na taksa ca damnak si lai i na ruh ca si si lai. Mah fimnak i bochan hi Baibal nih hua tuk. Mah ruahnak i rinh hi hua tuk. Pathian fimnak, Pathian thil ti khawhnak, Pathian ṭhawnnak bochan ding hi thazaang a rak kan pek peng a si. Jeremiah chung ṭhiamṭhiam ah khin fiang ngai in hika a langhtermi cu mifim nih a fimnak kha i phorhlaw hlah seh, miṭhawng nih a thazaang kha phorhlaw hlah seh, mirum nih rumnak kha phorhlaw hlah seh. Chim duhmi cu zei bantuk i kan si hmanh ah kha bantuk Bawipa ruahnak har lo, hal lo kalmi hna nih a donghnak an phi chuah a ṭhat lo ning kha Baibal tampi langhter. Le cucaah cun a timi cu Salm 106 chung zong kan hmuhmi cu sihmanhsehlaw ka tuah a tuahmi kha an philh zau i amah ruahnak hal hmasa lo in rian an ṭuan. Kan hnu zarh zarh hmasa zong kan bu hin ka chim cang. Israel mi hna nih hin Pathian dawtnak an theih ko nain an philh ṭhan lengmang caah khan Bawipa cu khuaruahhar Pathian si kan nunnak kan zeizong vialte tuah khotu a si ti kha an theih ko nain an philh ṭhan lengmang caah amah bochan lo le amah ruahnak hal lo an um caah amah ruahnak hal hmasa lo in rian an ṭuan. Thesiram ah khan an duhnak nih a tei hna caah Pathian kha an hneksak. Pathian sawm lo cun aw pumsa duhnak nih a kan tei peng a kan tei peng. Thla na cam lo deuh paoh cun vawlei sining nih an tei peng la. Bible na rel deuh deuh paoh cun na pawngkam nih influence an tuah peng la. Israel mi kha an rak si bak mah zawn ti ah khan. Pathian a ṭha tuk ti an theih, zeizong vialte tuah khotu si ti an fiang tuk nain an philh ṭhan lengmang caah Pathian ruahnak hal loin anmah duh paoh Pathian kha hneksak an va del le. Cucaah an halmi kha a pek hna nain rai ṭhalo kha an cungah a tlunter. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. A biapi tuk. Kan halmi hmuh khawh hi si aw ka chim peng. Kan ṭan ve hrat ahcun Bawipa nih a kan zaangfah nain kan duhmi pakhat te hmuh khi nunnak ah a tling bal lo si hmanh ah. Ngandamnak kan hal le kan dam taktak men lai. Nain zawt lawng hi lungrawhnak a si lo. Zawt lawng hi thihnak zong si hlei lo. Kan fale kong kan hal i a kan pek taktak lai nain fale ṭhat lawng hi chungkhar lunglawmhnak si hlei lo. Lunglawmhnak hmuh khawhnak ding ah hin a rak biapi tukmi cu Bawipa a mithmai kawl zungzal si. Bawipa ruahnak rak hal lengmang hi a rak biapi tuk hringhran. Philh hna hlah usih ti kha thazaang pek kan duh tuk ve hna. Cu Bawipa ruahnak kan hngalh khawhnak dingah zeidah biapi ti ahcun a bia hi si ko. Vui tam nawn te ka chim. Cu Pathian a fimnak, a ṭhatnak, siter a kan duhmi vialte khoika dah na hmuh lai ti ahcun kan ruah ning le kan experience ning cu ai dang cio lai nan keimah caah cun Bible tluk a ṭhami um lo ka ti pek. A cheu nan caah cun thlacam si men lai. A cheu nan caah cun media si men lai. A cheu nan caah cun zei kan ti la zeimaw zeimaw hawikom sin zong a si lai na keimah pumpak cun Bible tluk in a ṭhami zeicah hmanh um lo ti ka chim peng. Zeicahtiah cun Pathian bia cu a tling cikcek a tling cikcek. Bible cu kan nunnak si lo nunnak lam hruaitu a si. Kan nunnak lam hruaitu vialte kha kan thiam lomi ngandamnak kong zong Bible chungah ṭha tein rel cun um la. Fale zohkhenhnak zong um la. Kan pawcawmnak kong zong zeizong vialte kha um dih le. Kan hawinu ruah awk ruahnak kan hal dingah kan bochan khawh lo cun Bible hal ko usih. Kan hawipa kan bochan khawh lo cun Bible hal ko usih. Bochan len zongah a kan deuh ṭheo si lo ma? An hngalhmi nak an a hngal deuhtu Bawipa kha fuh ko usih. Cu Bawipa fimnak ruahnak hmuh khawhnak dingah Bible tluk a ṭhami um lo. Thlacam hi a ṭha tuk a ṭha tuk nain thlacam hi kan cam le Bawipa aw theih hi a har ngai aw. Bawipa aw na theih khawhnak ding ah hin caan tampi la kha. Moses te hna Bawipa aw an rak theihnak ding hin caan tam tuk an rak la. Rawl an ulh ni 40 te hna rawl an ulh. Cu hnu lawng Bawipa nih a bia a rak theihtermi hna a si. Nangmah le keimah hi vui khat thla kan cam men in Bawipa aw theih ding a fawi la lo aw. Bawipa aw hi fawi deuh in rang deuh in theih na duh ko si ahcun nan pom lomi zong si men lai na Bible rel law na theih colh ko la ti kei ka a pom ning cu si. Keimah caah cun a ṭha bikmi cu Bible ka rel ahcun lam a ka hmuhsak thluahmah ka hmuhsak thluahmah. Hawi bantukin Moses te hna bantukin ni 40 rawl kan ulh khawh lo zongah a bia chungah na nun peng a si ahcun rawl ulh zong an cawnpiak lai. Mi cung zaangfahnak zong an cawnpiak lai. Chungkhar ṭhithruai dan zong an cawnpiak lai. A herhmi vialte fimchimtu counselor. Bible he a leh zong an thiam tuk ka ti, a ṭil zong an thiam tuk ti, khuaruahhar fimchimtu. Khuaruahhar na khuaruahhar ding lak in an chim khotu cu Pathian bia lawng bak a si. Le cucaah cun tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna cu kannih hi Pathian aw kan theih khawhnak dingah a fawi bikmi a ṭha bikmi cu kan Bible bak si ko. Fawi te van rel i van kau i theihnak ding hin tuchun ah hin Bible nih a kan cawnpiak. Maka zawn te a van timi zei si ti ahcun a pahnihnak ah an lungkhonnak hi a si. Tuan deuh ka chimmi kha amah ruahnak hal loin an duh an um caah hnulei in an kir ṭhan. A pahnihnak an lungkhonnak a si. Lungkhon kong hi kan pulpit tam tuk ka chim cang le a ngeih cu har ko lai nan Bible hi ka rel ka rel lengmang hei ti cun rel tuk pi zong cu ka si lo nain kan rian si caah rel hau le ka rel te deuh ka hmuh te deuh mi cu lungkhon ṭhat lonak si ko tawinak cu. Kan pa sin zong ka timi cu zeithlan na chim la ti le ka chimh dingmi hi ka chim le a ruahnak khan cu ai lo pah la ti khan a ka ruah piak tawn rua ka ti. Nain phang duh hlah ka ti. Bible cu Pathian zaangfah a kan rel le biakam hlun ummi khi tu ka biakam thar zong nih an cher le a tlangpi cu ai khat viar cu ka ti. Bawipa fuh herhnak kong lungkhon lo ding te hna phorhlawt lo ding te hna cu ko Pathian nih cun profet pakhat sin a chim a chimter hna a chimter hna le Isaiah sin zong a chim Ezekiel sin zong a chim profet Jeremiah sin zong a chim le kha vialte cu ko a si ko cu ka ti. A zeipi khi va kawl awk um lo ee, a tlangpi cu Pathian fuh si ko ka ti peng. Mah cucu Pathian bia cu a si, dawtmi nu le pa u le nau hna. Cu chung ah fiang tuk in Bible nih langhtermi cu lungkhon hi a si. Zei lungkhon a ṭhalo tuk an timi cu vai Pathian bia doh hi a poi tuk a ti mah ka zawn hin. Hi ka zawn lungkhon a timi hi zeidang lungkhon si lo. A hme kulanga khan nan pupa hna nih Egypt ram in an chuah ni in nihin ni tiang ka sal profet vialte hna kha ngol lo tein nikhat hnu nikhat nan sinah ka thlah hna. Asinain ka bia cu an ngai hlei lo i an hna zong an chi hlei lo. An hngawng tu kha an ṭhawnter. An pupa hna nakin an ṭhalo deuh. Pathian bia hi thlah hnawh peng an rak si cu mah lio ah khan. Cucaah cun tuan ka van chim bantukin Pathian nih hin zeitindah an ka theih khawh lai, zeitindah an ka zumh khawh lai ti hin profet pakhat a thlah. An ngai hlei lo, pakhat thlah ṭhan, thlah ṭhan lengmang i an rak cohlan khawh lomi lungkhonnak kha nauh a sohtertu hna, hnulei kirtertu hna a si. Pathian bia hi a caan ahcun Baibal bantuk in profet taktak zong kha a kan thlah hnawh caan um ko la. A caan ahcun na hawinu na hawipa zong si men ko la. A caan cu na nupi na pasal zong si men ko la. A caan cu na pastor zong si kho ve ko. Pathian rianṭuantu vialte zong kha Bawipa nih na caah a thlahmi si kho ko. Philh hlah u ti ka duh tuk. A timi cu Egypt sal nan chuahnak an nihin ni tiang hi tlolh lo tein ti kha ngol lo tein nikhat hnu nikhat in nan sinah profet ka thlah hna. Asinain cu ka bia cu nan ngai duh hlei lo. Nan lungtu nan ṭhawnter le hlan nan pipu nakin nan ṭhalo deuh hi. Hi nan lungkhonnak hi dakaw hmaikal kho lo in hnulei an tawntertu hna a si cu. Mah kha khan va chimh hrimhrim hna lai ti khi si. Mah cucu dawtmi nu le pa u le nau hna a biapi tuk hringhran. Stephen nih a van cher i lamkaltu a ngen pasarih ah khin Sawma le pakhat pathum ah zeitluk lunghakmi dah nan si? Zeitluk in dah lungchung in cuarpar aa ten lomi le Pathian bia ceihnak lei Pathian bia theihnak lei ah a hna aa chehmi nan si nan si rih. Nannih cu nan pupa hna hlikhlek kha nan si ko. Nannih zong nih Thiang Thlarau kha nan doh zungzal. Tuan deuh ka chim bantukin biakam hlun i kha vialte kha biakam thar lamkaltu an van check le hi nan lungput hi a ṭha lo tuk hi hi ti cun um hlah u. Nan lung a khong tuk hi. Pathian bia thlah hnawh peng nan si ko nain nan ngaih lo a si ahcun hnulei nan kir ko lai hi ti kha an rak i cawnpiak pengmi lamkaltu cauk chung zong kan rak hmuh kan hmuh. Jeremiah chungah khan zeitin kan hmu ti ahcun pakua 25 26 ah chunglei siloin pumsa Bawipa nih chunglei in siloin pumsa lawng in cuarpar ten a simi Egypt mi hna le Judah mi hna, Edom mi hna le Ammon mi hna, Moab mi vialte hna dantat awkah tlunternak caan a ra lio. Mi vialte hna le Israel mi hna hi an chunglei in an cuarpar an i ten lo. Tuan deuh ka chim bantukin pianthar ṭung lo i piangthar bantuk i umter kha si. I fian hleng lo fiang ngai bantuk umter i Pathian bia doh Pathian cawnpiaknak ngeih duh lo kha hnulei an kirtertu hna a si. Cucaah cun lenglei in cuarpa aa tenmi lawng si ti hlah u. Nan thinlung hrimhrim in chunglei in cuarpa aa tenmi si u law Pathian bia hi nan cohlan lai i fim an chimh na lai hmailei nan kal lai ti kha an rak i cawnpiakmi cu a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, tukum kan Khrihfabu kar hlannak si ve seh ti ka duh tuk. A kan hruaitu dingah hin Pathian bia si ve hram seh. Lungkhon kan ti ding khan zeidang lungkhonnak in a biapi deuhmi cu Pathian bia cohlan lo lungkhon hi a fak tuk. Zeitluk i cawnpiak zong ngeih duh lo. Zeitluk pastor nih chim zongah zei i rel lo. Pawngkam in evangelist in maw thawngṭha online phunphun theih peng zongah bang te hna cu um ko seh an chim sawh ve men khakha a rak poi tuk. Kan i theih lo kar tein hnulei a rak kan tawntertu tawntertu rak si kha philh hlah usih. A chim zia a rel zia kan thiam lo zongah Pathian bia cu a lawng in kir bal lo kha. Le cucaah cun Salm za Deuteronomy ngen 16 te hna zong a langhtermi cu cucaah nan lung cuarpar cu ten u law lungkhong si ti hlah u. Zeitintiah Bawipa na Pathian cu Pathian hna Pathian le Bawi hna Bawi a lian ngan i a ṭhawngmi ṭih a nungmi Pathian duhdan ngei lo i ziknawh a la lomi Pathian a si. Pathian duhdan neih lo caah hin kanmah le kan sining cio in Bawipa biaceihnak chung kan kal ko lai. Cucaah cun hawi nih an ngeih le ngeih lo biapi chia hlah usih. Kannih cu Bawipa aw ngai ko usih. Hawi nih an tuah le tuah lo zong hi fak tuk in chia hlah usih law kan si khawhnak in tuah ko usih, ṭuan ko usih ti kha thazaang pek kan duh hna. A donghnak ah donghnak lei ah chim ka duhmi zei si tiah cun Daniel thlacamnak khi si. Daniel sin zong hin Pathian nih a chimhmi hna a chimhtermi zei si ti cun mi kha an sualnak vialte tam tuk te a hmuhmi chung aa telmi zei si ti ahcun Bawipa kan Pathian Bawipa kan Pathian cu kan i do nain nangmah nih cun na kan zaangfah i na kan ngaihthiam. Bawipa kan Pathian cu na bia kan ngai lo. Na sal profet hna thawngin kan caah na chiahmi na phunglam cu kan zul lo. Ti. An sualnak vialte chung khan Daniel nih Pathian sinah fakpi in a mi hna ca thlacamnak aa telmi cu Pathian bia an rak ngeih lomi kha si. Khatlei kam cun an pianthar lonak ka ti ko lai. An pawcawmnak ca khin rak si lo. An fale ṭhatnak ding caah rak si hmasa lo. Hi an lungkhonnak nangmah an dohnak hin Bawipa ngaithiam ko hna. Kan ngaichihnak zong hi kan ngaichih kan ti lo na na kan zaangfah ṭhiamṭhiam caah kan lawm tuk ee. Cucaah cun Bawipa a tang rihmi zong hin kan cungah hin dantatnak tlunter hlah law na bia chungah kan nun khawh nakhnga kan ngaithiam ko. Daniel a ngan pakua khi Daniel thlacamnak kan hmuh i cu lakah seher tuk in a nawlpiakmi hna cu a mi hna nih Pathian bia an rak ngeih lonak profet thlah lengmang an si ko nain an rak dohnak le kha an nun vialte a hmuh tikah khan Bawipa nangmah cu zaangfah a thiammi Pathian na si caah hi mi hna hi an sualnak bantuk lehrul cham hna hlah zaangfah rih ko hna zaangfah rih ko hna ti kha thinlung dihlak in thla a rak campiakmi hna a si. Jeremiah a nunnak kan zoh si ahcun Pathian bia cu a nunnak lamhruaitu lawng si loin hitin ti na bia zei ah a rel lomi cu ka inn hna hau ko lai. Na bia cu kei ka caah cun lawmhnak le thanuamnak a si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. A nunnak ah hin Pathian bia nih tampi a cawnpiak tik khan zeidang vialte nakin Bawipa na bia cu ka nunnak ah lawmhnak le daihnak le hnangamnak a si. Zeicahtiah nangmah nih keimah cu na ta si awkah na mi ah na ka bunh cang caah na bia cu ka nunnak lamhruaitu si ko lai ti kha rak nunpimi si. Salm a donghnak ah van phihnak ah van chim ka duhmi zei si ti Salm ngan pakhat hme pakhat pathum khi kan fale zong nih an ba hatmi kan ba hatmi si ve lai ti ka zumh. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chunzan in an ruat. Tiva kam ah a khomi thingkung a caan hmaan te a tlai a thei a tlai i a hnah uai bal lomi bantuk an si. An tuahmi thil kip ah khuaawng an tong. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Pathian bia chunzan in a ruat i Pathian nawlbia a zulmi hna cu tiva kam i a kheumi thingkung bantuk an si. An tuahmi vialte khan khuaawng an pem i an lawmhnak ngan bik cu cu a bia chung cun a si. Mah bia khi Sunday school ah kan fale an zahter lengmang hna i keimah zong nih Victoria vui tampi ka zahter nain ka nunnak ah tuten phung ka chim tluk in rian a ṭuan um lo. Aw, Bawipa bia ai lawmmi hna nunnak ah zeitluk in dah khawng an rak pem. Zeitluk in dah hmailei ah an kal khawh. Sihmanhsehlaw Jeremiah chung te hna kan hmuhmi Judah mi hna nunnak kan zoh siah ahcun hmailei kalnak ding a lam tampi Pathian nih hmuhsak ko hna nain an rak ngeih duh lo caah anmah ruahnak an rak nung. Anmah lawng an bochan i an lung a rak khon Pathian bia an cohlan duh lo ruangah hnulei an kirmi te hna a thar ka ruah tikah hin keimah le ka chungkhar ca zong hi bia hi herh tiah ka ruah. Kan Khrihfabu zong nih nan herh ve sual ah ti ah tuchun ah hin duhfahnak nganpi he ka van thimmi a si. Pathian nih Judah mi hna sinah hmailei an kal i khawng an pemnak dingah fakpin a cahmi hna cu hihi si. Tuan deuh a vuikhatnak ka van rel bantuk in hi bang in Bawipa nih a ti mifim mi hna fimnak mifim mi hna nih an fimnak kha a phorhlaw hna hlah seh. Miṭhawng nih an thazaang kha i phorhlaw hna hlah seh. Mirum nih an rumnak kha a phorhlaw hna hlah seh. A van ti rihmi pakhat a zeithla si ti ahcun nawl ka pekmi hna cu mah hi pei si ko cu ti. Ka bia nan ngaih ahcun nan Pathian ka si lai i ka mi nan si lai. Cun khua-awng pemh nan duh ahcun ka nawlbia kha zul hna u. A Bible umtu ning hrimhrim khua-awng pemh nan duh ahcun ti khi dawh si cu. A fiang tuk commentary va kau len zong khi a hau lo. Lai tuak te hin lai thluak te a fiang tuk. Nawl kan pekmi hna cu zeidang pi si lo hi. Ka bia nan ngaih ahcun nan Pathian ka si lai i ka mi nan si lai. Cun khuawang pemh nan duh ahcun ka nawlbia kha zul hna u. Sihmanhsehlaw nan ngaih duh lo caah, zei ah nan rel lo caah, nanmah ruahnak lawng in khua nan khan nan lungkhon caah hmailei kal loin hnulei nan thawn si hi. Cucaah cun ka bia tu ngai u tiah a rak ti hna. Dawtmi nulepa u le nau hna tuchun ah hin sawm kan duhmi hna zei si ti ahcun 25 chungah Bawipa nih a kan zaangfah i Pathian nih thluachuahnak tampi a kan pek. 26 kar kan hlannak ding ah hin hnu a kirmi si loin hmailei a cuan kho peng i a kalmi kan si khawhnak ding ah a rak biapi tukmi cu Pathian bia, Pathian nawl ngeih herh si ko. Pathian i nawl a pekmi hna a bia ngaih ahcun ka mi nan si lai i khua-awng nan pem lai a timi te kha kannih zong a kan hruaitu si ve seh ti ka duh tuk. Pathian bia hi kan nun cawm duh chia usih. Pathian bia hi fim chim duh chia usih la kan lung hi khong hlah seh la Pathian bia hi ngai zungzal in rel zungzal usih la Bawipa nih kan nunnak ah hin lam hmuhsaktu a ser ve tikah cun vawleicung kan nun chungah hawi bantukin kan si khawh lo zongah kan i tinh taktakmi vanram kan phanhnak dingah cun lam pakhat a si. Cu lawng si lawng vawleicung nan nun chung hrimhrim ah khua-awng nan pem lai a timi a tlin venak dingah cun hnulei kan kir lo hmailei kan kal khawhnak ding ahcun a bia ngaih i amah duhning i nun kha a rak biapi tuk caah 26 chungah cun kan dihlak lamhla lamnai ummi hna nih hin khawng a pemmi chungkhar kan si khawh nakhnga ding caah Bawipa ruahnak hal usih law a bia he a kan hruaitu a chiah ve ko hna ti kha sawm kan duhmi hna a si. A ṭhami cu Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah kan pekpiak ko seh.